This is Ore. Heavy flood. Lagos Road don close. Flood don cover everywhere for Lagos Road. This is Ore. Flood don close. No road. Ore. Make una see the flood. Lagos Road, Ore. Road close. See flood. Lagos Road don jabrata. Make dem drill drainage, dem no gree dey drill the road. Drill the erosions, all the stream. Nigeria government dey for where? Na to share money na dem sabi. Now the water don vex, all the juju don vex. Dem don come block the road. Una see people dey pass. Na Lagos Road be this o. Lagos Road. Una sorry. Una see flood. Make una see flood. Una see flood. Yes! Over there. Chief. Hey! Come on there. Chief. No, my brother. I no fit food. Come on there. This is Lagos Road. Now, you see, that water go carry motor. That water go carry motor. Any motor enter, go carry am for road. Na crate. And he no know how to swim o. He no know how to swim o. He no know how to swim o. That place get drainage o. That place get drainage. Una dey see am? Any old man, my brother. Una dey see am? Una dey see am? Lagos Road, Ore. Lagos Road, Ore. Una dey see am? Lagos Road, Ore. This is Ore. Lagos Road. Benin Express Road. Lagos Benin Express Road. Ore. Water don cross road. No road here again. No road. No road here again.